Hera Hanım. Röportajınızda Hera Hanım. Yakında Mesut ve Serçeli kanalında hangi oyunlar olsun? 1. PUBG, 2. Av oyunları, 3. Köpek simülatör. Evet. Onların olması için bir like atın. Yoksa sizi yerim. Röportaj kısa olmaz ki, uzun olur. Şimdi Hera nereye saklasın? Şimdi 2023'te ben deney yapacağım. O deneye katılsanız olur mu? Olur. Sadece sen, ben ve kardeşim olacak. Tamam. Şimdi bunu da ana habere yayınlamadık. Şimdi burada yakında yine başka oyunlar da gelebilir. Ne oyunu? Mesela FNAF gelebilir. Poppy Playtime gelebilir. Hangi oyun başka var? Söylesene be. Aklımda Zubazlı Project Playtime gelebilir. Dur bir. Hera. Evet. Dur, daha röportajdayız. Bırak şimdi röportajı ya. Sakin. Diğer hayvan. Sevgili hayvan. İnsan dostu hayvanlar. Eğer kanala abone olmazsanız size cırmı katarım. Kardeşim sen de konuş. Konuş hadi. Röportaj. Hadi konuş. Evet. Şimdi. Tam sorma, şimdi işim var. Şöyle bir hazırlık toplayayım. Evet. Ha? Bu röportajı. Röportajı da bitmedi. Dur. Röportajlar bitmez. Onlar uzun. Röportajlar uzun. Röportajını kısa kes de şöyle toplayayım. Başka yerde röportajını da. Gel. Sen gel buraya. Röportajımı biliyorsun. Ben şu telefonu gideyim. Baban gidecek. Arkadaşlar, bir sonraki röportaj bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.